ni siga toqo. Ni dere na kena soqo. Na, ni bula ragone. A tiko saka na gone turaga na Tui Naweni. Na vanua o Naweni. Au via toso saka tiko na vosa ni vakavinavinaka ena vukudra saka na vakalesilesi vakamatanitu, ra tiko saka na nomudou dela ni soso na siga levu nikua. Ena veikidavaki vakaturaga vakavanua. Mai kidavaki saka tiko kina na ilakolako. Vinaka saka vakalevu na veilagiti. Vinaka saka vakalevu na veivakaturagataki, mai vakaturagataki saka tiko na nodra veiqaravi. Era saka na nomuni liga ni veiqaravi ni matanitu. Gusuna saka tiko na turaga na komisina, era na nodra vakalesilesi. Dabe saka tiko ratou na turaga na ministers, na assistant minister, dabe saka tale tiko ga na turaga na assistant PS ni tabacakacaka iTaukei, vata na turaga veitarogi vanua. Ira duadua kece sara na vakalesilesi vakamatanitu. Ra tiko saka na nomuni dela ni soso, au sa gusuna saka tiko ena vakavinavinaka. Era mai kidavaki saka tiko na veikidavaki vakaturaga vakavanua. Au marautaka saka vakalevu na noqu mai duavata kei kemuni ena kena dolavi na valenivuli vou oqo, valenivuli kei na rua na itikotiko ni qasenivuli. Na vale era tara oqo e vakarautaki me sotava na laba ni cagi lelevu kei na revurevu e kauta mai na draki veisau. Sa levu na veika vakavinaka sa vakayacora na matanitu, sa levu era kune cakacaka, sa vakadinadinataki na tubu vakailavo ena loma ni walu na yabaki sa oti. Ia na tikina au cibitaka sara vakalevu na nona sa rawata na matanitu me kauta mai na veisau ena vuli. Vakayacori tiko na vica na yabaki sa oti me yacova saka tiko mai na gauna oqo. Matanitu sa colata tiko na icolacola ni dau ogaoga tu kina na itubutubu ena veigauna sa oti. Sa sega ni saumi na icurucuru ni vuli, sa vakarautaki na ivola ni vuli, ka sa sauma tale ga na matanitu na ivodovodo ni vuli vei ira na luveda. E 97 na pasede ni gone vuli, ni vosota. 97 na pasede ni gone vuli e Naweni era sa vukei ena ivodovodo. Oqo sa kena ibalebale ni sa vakamamadataki vei kemuni na itubutubu na icolacola vakailavo ni dau sotava tu i liu. Sa rawa tale ga vei ira era gadreva me ra tomana na nodra vuli ena university se koronivuli torocake me ra kerea na veivuke ni curucuru ka vakatokai tiko na TELS vata kei na TOPERS. Oqo e dua na gaunisala, dua na gauna sa levu duadua kina na iwiliwili ni gonevuli era tiko ena vuli torocake me vakatautauvatataki ena veiyabaki sa oti. Na matanitu e solia vakataucoko na nona veiqaravi ena vuli baleta ni qo na yavu vinaka ni nodra rawa ka na luveda. Ka itekitekivu tale ga ni vanua e bucini kina na veivakatorocaketaki. Au vakabauta ni o ni sa na vakadinadinataka e Naweni na veika vinaka sa vakayacora na matanitu me baleta na vuli kei na tatadra levu ni matanitu me baleti keda raraba. O ni sa vakadinadinataka na lewe ni vanua na vakacaca levu a kauta mai na cagilaba o Winston. Vosa tiko kina na turaga veitacini vakaitalatala, na cagilaba o Tomasi ena 2010 kei Amini na 2002. Na veika o ni donumaka, na veika ni a donumaka e via vakatakila tiko ni rerevaki na revurevu ni draki veisau. E qai mai kuria oqo ni a sega ni ra tara vinaka na veivalenivuli na veimatanitu sa oti, ka sa raica na matanitu oqo me sa kua tale ni qai vakaruataki na malumalumu oqo. 95 na pasede ni koronivuli era vakacacani, e sega ni dua na kena droini ena noda Viti. Oqo sa mai dolavi e va na rumu ni vuli, na kena vale ni vakacegu, dua na rumu ni vola, kei na rua na vale ni qasenivuli. Na veivale oqo era tara me ra sotava na cagilaba lelevu kei na revurevu ni veika ena kauta mai na draki veisau. Ena levu tiko ga mai na cagilaba. Levu tiko ga na cagilaba lelevu vakataki Winston, ka sa ra na qai kaukauwa cake tiko ga. Na dodonu me veiganiti na vale eda tara kei na veika sa sotava tu na vuravura edaidai. Kemuni saka na lewe ni vanua e Naweni, na me saka tu na gone turaga na Teveni, meda tu Naweni, meda dau qarauna eso na itukutuku era tabaki mai na niusipepa. Era vakaraitaka tiko ga na balavu ni gauna e taura me tara e dua na koronivuli. Ia era sega ni kila ni dodonu me vakamuri, me veiganiti kei na veika au sa cauraka saka tiko mai cake. Oqo me vaka na droni ni koronivuli, na veivakadonui ni idinia, na kaba ni taravale kei na iyaya ni taravale. Na veika taucoko oqo e dodonu me tiko me rawa ni qai tara e dua na vale vinaka. Vaka me itaura tiko vei kemudou e Naweni me sotava na revurevu ni draki veisau. Sa bibi kina meda kua ni rawai rawarawa ena so na itukutuku cala era sa dau tabaka tiko na niusipepa. Me vaka ga na kena tara vinaka na yavu ni noda koronivuli, nomuni matanitu tale ga e sa sasagataka me yavutaki vakavinaka na veiqaravi taucoko ni matanitu me rawa ni sotava kina na dredre ena veigauna mai muri, ka me votu e dua na Viti vinaka vei keda kece sara. Vinaka saka vakalevu. Tiko na koronivuli Naweni. Nuitaka na koto mai na veivakalougatataki vei keda Ruma. Vinaka vakalevu.